Allora ragazzi mi raccomando dovete essere felici, soprattutto Ron Mi sta chiedendo una cosa difficile BLEEEE Cos'era oggi? Oggi è la festa degli innamorati Ma io c'erò la mia ragazza Anche la mia sta qui Ah si eh infatti si tu sei con ciccio perchè Sofia sta facendo i pompini a me Basta ragazzi basta SERGIUUU I've got hella hoes I've got hella hoes I've got hella hoes I've got hella hoes I've got hoes I've got hella hoes I've got hella hoes I've got hella hoes I've got hoes Yeah No ragazzi ammettare ancora ricon91 E questo nuovo in crimini è un episodio Fantascientifico scientifico delle straga casse oggi si chi è che si è preso l'epanto rosa si ma blur basta quale roba tutti i rossi siete rosso tramonto frate è swag è swag ma che è io so no eh non ci sienta oggi siamo con j marza c'è ron c'è gabbo c'è blur dai subito ciao ti presento j marza ancora veloce come un coniglio c'ho il cazzo forte come un postiglio dai j marza j marza che ho fatto mate ti sei messo in mezzo al mio percorso di vita marza è inutile oggi c'è m'ha bloccato otto volte ma fermate ma cosa vuoi tm non ti ho toccato che cazzo sono la marca di un cellulare santo dio è tan blur what the fuck is that shit man sembra essere carina la prima è carina la prima gara con l'epanto che ron si avvicina a dire che è quasi bella dai tre minuti e diventa la gara più bella del mondo ma hai fatto tre giri durano cominciato con l'arco mio dio sembra inception ora di me perchè inception alepanto inception vabbè madonna un loop figa di zio orion ah ma due giri sono un giro porco di***o marza no ma dread tre giri fanno un giro marza dimmi dovremmo farlo nove volte si pop nu bares bares un france preoccupant piu cazmo ecca la è partita nel sottotitolo in giapponese no ragazzi per piacice facciamo un video in cui io vi insegno no po no vai bello aaaaaaah ahahahah non voglio bestemmiare ma cerco di contenermi madreddo non mi spieghi perchè mi sei venuto addosso marza accelera marza ti prego sto andando veloce frate cristiano ronaldo vai veloce cristiano ronaldo e teo tu giusto su ste gare poi arrivi al primo comunque è schifo blur perchè non fai king delle bestemme versione sdrago corse ron e ost e anda bene quinto so cascato io ho appena liciato tutto io vedo la gamba di squalto è arrivato del davanti a me vabbè regà ma avete staccato tipo di non lo so no maledetta quantoi nooo ciao dread corro veloce come una gazzella fottuta mamma fottuta cella so quinto com'è possibile no sto andando velocissimo frate sto andando veloce un botto come il pane oh sto quarto boh regà ma da sempre il giro 2 di 3 non capisco gabbo di square sto per bucarti il buco del culo oi cazzo j marza devi goveve ecco mua l'ultimo giro dai gaboooooo e no zio c'era la scia e la mammina puttanella la mammina attenzione un diminutivo di ron una cosa nuova attenzione come ve l'ho messo nel buco del culo sento ancora che ti brucia vabbè marza primo no per favore ah gabbo bastardo non t'ho toccato io eh oh primo l'ho sbagliato no marza via marza no il retro lo faccio in retro raga l'ha fatto in retro non ci credo dai però terronzo è un bastardo no gabbino non l'ho toccato io terronzo è un bastardo raga marza l'ha fatto in retro e sta arrivando blu adesso eh si marzu la gara si sa no no dove vai si marzu ti sta infuocando cazzo sei gasato attenzione una gara senza emozioni sta diventando la cosa più bella del mondo cash ti deserbi l'inferno più brutto con le viamme l'ho挖 raga mi avete fatto caderels due figli di puttana ma che cazzo dici L'avete preso nel warride nel culo È me Quinto Come è quinto No vabbè mi ha fottuto gamba di squalo Ho fatto una gara primo Ho fatto un'intera gara primo No raga non è successo di nuovo Sono un attimo perplesso Ma sei il solito Bradbury del cazzo Guarda Era quinto tutti muoiono La pagherai la prossima gara Ma Gabbo non ho fatto nulla Mi hai sbattuto fuori pirla No non è vero Guarda Brad raga che fenomeno Sì e Marzia l'ha fatto più così Eh sì aspetta Devi salire ancora Fuck non ce la faccio No ce la fa ce la fa ce la fa 8 Go Brad Tira Ce la fai ce la fai 4 3 Non ci credo dai Minchia che recuperino Recuperino perché il recupero era brutto da dire Fottute guardie Fottuta Gella Tu madre muore sulla cappella Sfera e Marzia Oh miglior giro Ma come faccio ad essere arrivato quarto Felipe e Marzia e Sfera e Marzia Tutto così Qualcuno faccia dei remix Ma le ragazze qui a Buscabri Trovate nel mio canale Sono qui Oggi non è il tuo Come Come Perché Ogni volta inizio una gara Cioè tipo Farebbe carino Sdrogo corse di tutti In un canale Oh a gabbo Porco No no J-Ron Ma avete spinto voi Non me la mette Ma non datemi colpe Che non ho Quella macchina da zarugante Con il dollarone No no dai Fred ma tua madre è morta però Ho capito C'è il gaboniero che mi spinge Non è vero Gabbo mi lascia un attimo Oddio no È il fruttarolo È il fruttarolo Che ho detto scusa Il Il fruttarolo Ho tagliato un po' l'accento Vede Lame la Oh no no Questa è brutta Cazzo figa Manco grazie È passato in bruttissima Ma che cazzo fai Marzia Ma te pare Ma dai Ma t'avevo C'è Quella col warride impossibile L'abbiamo già fatta questa Eh sto c'ha La location Non l'ho mai fatta No no è vero No sto rincoglionita È mo What the fuck Cos'è successo Vabbè regà Questa la vedrete nel video Perché la mia macchina Ha appena preso la IDS Fica Non ci si arriva da secondi Oddio Ho preso maestro Eh non ci arrivo Non ci arrivo mate Non ci arrivo È mo È perché devi prendere una velocità Elevata No mio dio dread No dread ma che cazzo è Cos'è dread sta cosa Eh se ci arrivassi te lo potrei dire Poi dopo me lo dirai No Che cazzo Una rotazione involontaria Partito Einstein No madonna Eh devi prendere la rotazione Eh regà scusate Eh sti peccato Ho fatto da trotto La fuori dalla mappa Mi sono preso i cosi Ho preso i legni Legnetti in testa BG Artero che poca ontas Oh Ma do cazzo è best Non c'è un fottuto Checkpoint Regà ma non ci arrivo io Come fate No l'avevo fatto Porco schifo Oh gabba non funziona Non funziona Guardi tu Radeo ma hai spinto sotto Eeeh No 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 sono scoppiato È stupettotto No cazzo esplode Vai dai cazzo tu con sto cadavere È fatta un po' male sta rampetta Oh basta basta Sì ma l'avevo fatto Ma perché vai in giù Eh capito Mi punta tipo la strada a me No io più che Però porco Ci sto dritto Arrivo sulla rampa Rotolando L'aspirale non so fare E arrivo corto capito Fare la cosa più logica del mondo E non prendere il War ride Eh ma siccome non ci arrivi Sì che ci arrivi Regà l'ho fatto L'ho fatto Il succhiale per cazzo Enorme Gigante Dalla punta Fino alle palle Ma regà ma non serve un cazzo Prendere quel war ride C'erano messi tronchi Che ti fanno saltare sulla rampa Eh non devi farlo sta roba Eh no Come no Ecco perché non riusciva Perché non si fa Ma come io l'ho fatto legit Quindi si Dai no basta Buggare marza Oh Che cazzo vuoi No ci sono Ci sono i rami eh zio Ma è legit anche questo Non è legit Dai se lo fate da terra Fete delle merde È che non sei capace Non c'hai le mani Io Io le mani ce le ho Porco ma Guarda no Ma dai Ma ha grindato sul coso Sono volato fuori L'avevo preso No veramente Io voglio bestemmiare Ho bisogno E bestemmia marza Non ti preoccupare No non si fa nei video Porca ma Quella troia Con il Su per il cervello Come Non si bestemmia nei video Eh Sono andato a sbagliare Non ci riesco Tu dieci volte che lo faccio Guarda guarda No rega non ci riesco No rega no no Ho paura Dai questa è la volta buona Non è la volta buona Non è mai la volta buona Non è mai niente Che bastardo Che mi aspetta Eh grazie Io so 25 minuti che sto qua Eh vabbè Quello si però Io non sto baggando un cazzo Sto ancora all'inizio Ah minchia Ma fare come fa Gabbo È facile Che come fa Gabbo Prende No Dredou Che mi rappresenta sta storia Ma fate schifo rega Non si fa così Ma chi lo fa Non l'ho fatto Ma Dio ma non ho ancora fatto Il primo giro io Non è che cambi molto Gabbo lo fa Guardalo che si lancia Non lo state facendo Adesso l'ho fatto adesso Perché l'ho visto da Gabbo L'ho visto da Gabbo Ma è molto più facile Fallo legit Ma non è legit Cioè Ma da qua voglio capire Come cazzo fare No ma Il problema è che uno qua Ti danno la possibilità Di scegliere Anche perché poi Ci arrivi troppo forte E non fai la spirale Gabbo non cercare scuse Per i tuoi bug No Di che altro Non so come cazzo Hai visto come t'ho rispettato Dredou E mo la Ah la faccio così Ma che cazzo hai fatto Che numero E così se fa rega Cioè si fa così È più facile Fan culo L'ho fatta adesso Bestie Sono primo di nuovo Oh mio Dio Ma va manchiamo ancora Io e Marza Arriverà Ron Si gaserà perché ha fatto Il cambecchino Uglerà Dirà oh mio Dio Il più forte del mondo No no Non cadere Ma quella troia Di tua madre Sì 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 Gesù Gesù Domani Domani in chiesa Domani vado in chiesa Sì sì Ho preso il checkpoint Niente Domani Mi faccio santo Lì sotto Si vede Il blurello Paxerello Paxerello però Che gli sei arrivato Primo così A rapido Ti ha detto No Oddio l'ho preso Ma non è che io sto facendo tutta questa cosa e poi arrivo E non ci arriva E non ci arriva Cabbo Tu lo sai che se dovessi per caso arrivare adesso O sei arrivato Cioè a te Quasi No no Non fa Cioè Non fa Non ci pensare No raga Sto arrivando forse Il secondo giro lo sto riprovando adesso Dopo 17 minuti Mi sa che non ce la fai sai L'ultimo giro l'ho fatto legit Come dite voi legit È legit Passare sui tronchi ed andare dritti Non è legit Però che cazzo gli hanno messi a fare Allora i tronchi là Non ci avevano i Kinder Bueno Peccatevi queste foto Luigi Pica Attenzione Bella GG No perché io ho messo dislike Non volevo Minchia Il miglior giro 16 minuti 14 e 43 io Cioè C'è lì Ragazzi se le faccio tutte primo Veramente non so Ma che cazzo devi fare Che mo punto solo a te Ok va bene Perfetto Cioè lo sai che chi comunque Primo dopo due gare Viene distrutto dal mondo Perché si chiamano Sergio Le cazzo Sergio Ma la cazzo Ma sapete che oggi È il decimo San Valentino Che faccio con la sigla Minchia Che cazzo gli ha regalato Dopo dieci anni Il cane Il cane Il cane zio Eh chi l'ha pagato Secondo te 1200 euro di cazzo Dove cazzo vado Gabbo dove cazzo Hai tirato Driddo Gabbo Driddo Driddo Ayrton Senna Stavo per dire Ma che bel colore della macchina Poi mi avresti buttato fuori te Non l'ho detto E l'ho fatto io Allora Allora mi ha insegnato Niente Quinto tipo pieno No da primo Lo prendo sempre in culo Perché non arriva Ma cos'è sto wallride Storto nella cosa dritta Eh? Capirai Però non è giusto E' il raptor Holy shit Regà E' bellissimo Che bello L'entusiasmo di Gabbo Yeah Fuck Oh mio dio Mi sei Mi sei Mi sei Noo L'avevo fatto Ma che cazzo sta succedendo Non voglio dobbarti Voglio fare una bella gara competitiva Neanch'io Gabbo Ma vaffa culo Veramente Senti Io ho tanto un obiettivo Nella mia giornata Proviamo a fare tipo Schumacher e Coulthard E' a Imola E' non finisce bene Hachinen Hachinen Zio Hachinen E' Schumacher Tempidoro Raikone Coulthard era il bidone Della squadra E' quando Stoner Regà Quando si è messo in mezzo Che ha fatto sbandare Schumacher No zio Facciamo Pedrosa e Lorenzo No scusa Marquez e Rossi Marquez e Lorenzo Nei confronti di Valentino Blur Regà ma Fabio è di Guerrero e Rey Mysterio Sto punto Che cazzo c'è vega Oppure è di Guerrero e Chris Benoit No Chris Benoit No Entrambi morti Tanananana Mamma mia Mi hai piaciuto questo atterraggio sul mio testino Cazzo però zio secondo me Sorpasso legito all'interno Ma ma che sorpasso Oh mio dio No Gabbo No Che cazzo è successo No Te occhio No Gabbo Oh Ti Sono riuscito a passargli attraverso il corpo Che si era messo di traverso sulla rampa Porco tu Ah J-Ron Ma mi ha recuperato J-Ron Ma come hai fatto Io ero in scia con Gabbo infinita Sì c'è io arrivo primo sempre quando non dovrei No zio da primo ci si arriva lo stesso No hai provato la prima rampa a farla da prima Sì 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 E a me non mi arriva Dai dai Gesù bambinello Eh vabbè Cioè sono atterrato sulle bancarelle di Cristo Sì Dove vende l'ossi e il vino Poi gli do croco Almeno Blue non è arrivato terzo per la terza volta di fila Già primo per la terza volta di fila Cazzo fa di calcio Comunque ci ha già vinto praticamente Cioè ragazzi ho vinto ma di mani Sì sì Non hai vinto ma Ah sì Gazzo Gabbo deve arrivare Se no Blue ha vinto Eh vabbè E ci ho provato Al primo giro l'ho fatto finire contro una bancarella Marza pensaci tu che non hai nulla da perdere Vai va bene Io però spacco chiunque mi Cioè quando mi parte Ma cosa Marza è il peggior complottif L'ultima volta l'ha fatto finire Eh beh ma una volta può vincere Alla seconda volta lo faccio morire Ha già vinto regà Ahia No ancora no No Non dovrebbe arrivare Io dovrei arrivare prima No Se tuo Gabbo arrivate primi E lui non arriva Può esserci Facciamolo eh Il sorpasso incredibile Metti otto giri Almeno prima o poi Sbaglio Ci sono Non vi preoccupate Senti come Il rombo del joystick Il rombo del joystick Nero custom Che cos'è Io la prendo La truffate Proprio la macchina mia Signori Gara stunts Che decide tutto Gara della verità L'altra volta L'hai fatto vincere Ma lo fai per Bambini di merda Sfigate Ecco tu No però io c'ho la macchina di merda qua No si No no lui c'ha la sua È bello che è anche l'unico senza personalità Non ti ammazza No però non mi fate girare a me No Gabbo Holy shit Che brutta cosa Porco due Quattro contro cinque Cioè non lo so Cazzo Fatevi una fottuta vita Pezzi di merda inutili Ma oh Ti ricordo che l'ultima volta hai vinto Perché l'avete tutti contro di me Mi ha fatto passare una persona Mica mi abbiamo addobbato L'ultima volta hai vinto perché l'avete tutti contro di me Avete fatto il complottino Eh vabbè vabbè Quacquaraquase Piangi oggi perché Abbiamo tutti contro di te Per l'onor dei canali con pochi iscritti Per favore Cosa pochi iscritti che ce ne hai 400 mila Vabbè rispetto voglio dire Figa di orion di zio Eh che voglio Dio merda Ragazzi è diventato un crescetto nella ruota Comunque ragazzi vi consiglio Volume 7 Te ne vai a casa Ciao Di non prendere mai la nero custom Ma sta nero custom mi sta lasciando un attimo perplesso Comunque Ti assicuro che sta nero custom fa davvero cacca? No mi sono impalato Come Cristo? Si Ma no ho preso proprio il palo Ma no l'ho ripreso Ma peraltro C'ha i tubi strani raga Un po' come quelli di falloppio Quali sono le tube Che io le bugo tutti i giorni Gabbo lo sta fare Ma più veloce di me è col guscio Gabbo È di schiena È di schiena E mi stavo passando di schiena Ma che cazzo Vabbè regà ma la nero custom No dread Non mi ha preso il saltello Ma che cazzo Non mi ha impalato Non mi ha impalato Sono la macchina bassa Ma guarda questo sul passino su Gabbo Ma guarda il table E c'ho la negro custom Regà stanno troppo bello Eeeh vabbè era troppo bello Eeeh vabbè era troppo bello Eeeh vabbè porco di Cosa hai preso tutti i cosi? Tre volte sullo stesso paletto rotante Ma regà Blur è a seconda È dietro di me Sta spingendo Tranquillo che ci sono io qua Io ho frenato nel momento in cui c'è stato pure il deceleratore Eeeh buttalo fuori Gabbo È il momento di farlo volare giù da basta Giù da basta Ti prego Giù da basta Ma qua c'ha delle linghiere laterali Stai arrivando molto velocemente Oggi Blur era un file raga Guarda che gufo Guarda che gufo Sei proprio juventino sei eh Pallonetto su Blur Comunque Che cosa? Saccato Eeeh schifosa Stai arrivando velocemente Muuu Muuu Ha fatto l'effetto sonoro Come giochi per i bambini No Gabbo mi sei spawnato davanti Non ci credo Stai arrivando velocemente Marzo si è suicidato Era troppo veloce Dai non riesci a farlo neanche in salita Ma cosa sto Il faggio c'ho Si Blur si Blur che si è cappottato Ragazzi Ma che ha fatto un volo raga che No raga mi sento Alberto Tomba E ti senti morto? Tomba E' morto il morto Era l'unico vivo E' un po' awkward come situazione Giovanni ha fatto un numero incredibile Adesso ho fatto un sorpasso che te lo salvi sul telefono Come hai fatto Gio ha fatto il santellino? E lo metti su iTunes e lo fai vendere Lo vendi al 99 centesimi E' una cosa incredibile What the fuck? Dove sei finito Dread? Cosa è successo? C'è andato nell'iper spazio e dentro un tunnel La macchina è una merda La nero gasto Non voleva fare l'alternativo Nooo No Dread Nooo E' altro palo Che so la mamma di Marzo Porco Due Uuuu Eh scusate la garerana Io ho fatto il mio meglio Però cioè se voi non mi date una mano Eh dietro dietro di te mi ha superato l'ultima competenza Porca la ma***a Quella puttana in colo Vince TM Con soli 6 punti di distacco Comunque Marzo è stato veramente molto molto Marzo è fondamentale Comunque noi ci sentiamo alla prossima Spero che il video vi sia piaciuto Arrivato a 25k like Mi raccomando come dice Blur da cellulare Non li prende Attenzione quindi vedetevelo da computer Guardando le pubblicità senza adblock Noi ci vediamo alla prossima Lasciamo la cucumetto Bella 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 Ciao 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 Ciao